Malawi Brief. Ndisanapite patali ndi video yangayi ndikufuna ndipeleke uthenga kwa Samia Suleiman, Victor Msowa komanso Mayi Esther Cherobala kuti musakhulupirire anthu amene amagwira ndi audindo apitawo kumeneko pa maudindo anu mwatengawo. ATPP mundiwuzireko anthu awawa akhale ndithu mochangamuka changu pamalo mphepo sindikuiona bwino madrayiva ndi ena otero apezeka anyuwani kumene koko chitetezo chawo chikhale chokwitima bwino. Samia Suleiman, Victor Msowa ndi Mayi Cherobala ntchito yabwino mwayiyamba bwino kwambiri, sikuti ikondolesa anthu enayi ena asadzere mwadani okuzungulirani. Mulungu akudaliseni pamene mukuteteza nyumba yathu ya Malamulo. Nkhani imene ndili nayo lero video muno ni nkhani ya imfa ya Chilima, kuna kuti ndijoine akweni Mayi Patricia Kaliati, mlongo wanga Dr. Catherine Nzumara ndi ena wonse amene akufuna chilungamo chimveke. Koma mwapaderadera nditokoze a Charles Muhango amene nduna ya za chilungamo, kuna kuti akuunikira nkhani ya maripoti a fake aja akafukufuku. Ija ndi za fake straightforward. Negligence imene anapanga Chakwera ndi imene inapesa Chilima. Ndege yogwera panthaka padoti sinaombe mwala, panalibe zimitengo, tinakapondapo tinafinya, tinanena kuti tifinya. Ngati MCP anali ndi nzeru za uchitsiru kuna kuti mmene wafera timusirire Chilima afe, iwo wazadutse mofewa. Zili kuti MCP zili kuti munene zeni negligence. Munalibize mafoni kikikiki kumaliro akasambara. Osanyamuka ndi majekete ndizipumizanu kuti mpite mukathandize kusecha kuti mmakondwerera chani. Lero muli kuti mukhala kumbuyo kwa mabenchi mparliamentimu mukhangati mukuchita chimbudzi chapachire. Anthu oyipa kwambiri inu, ndipo inuyo anthu oyipa inu ana primary adziwa zakuyipa kwanu. Inu a MCP adziwa zakuyipa kwanu. Pacha ndinanenaso kunena kuti inali Julai chaka chathachi Sangani Secretary General lero mukuchita greater MCP. Ife timango unikira kutsogolo kuunika black box. Moses Kunkuyi atafana arukusha uchitsiru kubweraso pa Times Exclusive ananena za black box ndani kupepera amene Kunkuyi mumutenga mpite naye kuchipatala mukampime ubongo wake ngati kuyenda bwino. Sizibwana zimene amachitazo. Black box alinayo yeye ananena kuti ili pabwino. Mafoni ya Chilima ndiye na hotel anasunga ndani. Ndege inavula zovala za vice president ni kukala ndika budulu wankati box. Mwana wa ukuru, mwana wa vice president yenu MCP. Munachita zintu nyasi kwambiri. Ndipo ndinu anthu atsoka mpaka kalikali. Maka yewe president Chakwera vice wako kumalira kumangodusa pansewu kumakalambira mtengo wakamuzu kusiya kukaona kumene kunabwera vice president. Munali ncholinga inu, negligence yanu inali ncholinga. Tikumemeza Malawi tikanena kuti tikupita pansewu mutijoine kunzuzu, tipita kunthungwa konko tikambira konko matemo, tikuchita konzati namiwa kwa Mledi Ntanyiwa, Boni Kalindo, Pastor Shumba, ine kwa Mledi Lighton Mangochi ndi Wabakiri TV tikakumana konko kunsewu. Chilungamo chidziwike. Zibwana Mzuzu Moyale Barracks ili pafupi osalabada pomalizira ndi yankuleza chuma olemekezeka Joseph Mwanamveka mukuvutika kusakasaka chuma alinacho awatuluka mboma ya MCP yako amazunza chisale kumwendeza ndi Bible amenewa afinyidwe anene kumene abisa matirioni
ogulira fertilizer ku butchery ndi ku pharmacy. Amanamveka mwayamba bwino anthu awa atuluse ndalama apo amakumangani apo ndipo afunika ndayi imene kukutendayo akaponyedwa bwino ku prison akungokhala kumbuyo kwa mabenchi manyazi ngati akuchita chimbudzi pachire. Anthu oyipa kwambiri atakati awa tiyeni tigwirane manja chilungamo chidziwike pangani ya ifa ya Chilima ndege yodzaza uchisiru. Ladies and gentlemen, announcing the arrival of Honorable Mary Nakitamini Sosienda, We gather here today to commemorate poverty. Let me share with you a quote from one of the war veterans from Burkina Faso, and it reads, "As soldiers, we could prove that we were human beings." And that was it. That was all the political explanation there was at that time. These were words that came from a man who saw the pain that war had inflicted on his people. He saw what we went through, but they did not have any explanation apart from the understanding that they were there to fight for their colonial masters. He also had scars that would take years to heal. Your Honor, distinguished ladies and gentlemen, today marks exactly 107 years since the end of the First World War. This was on the 11th hour of the 11th day of the 11th month in 1918. And this was when a peace agreement was signed between the Allied forces and the Central Powers. Tsiku la lero, chaka chilichonse timasonkhana pamodzi monga Malawi, komanso dziko lonse lapansi kukumbukira abale athu omwe analimba mtima kupereka miyoyo yawo